Oke, hari ini kita mau pergi mancing lagi guys, di daerah seperti kemarin Kabarang. Nah ini persiapannya santai banget nih, coba lihatin. Nah ini persiapan kita mau mancing, bawa 2 joran. Semoga hari ini banyak cintanya ya. Kalau banyak cintanya kan lumayan lah untuk digoreng-goreng atau dibakar, size bakar lah, atau size goreng. Yuk kita gas, sekarang mau berangkat mancing guys. Gas! Mau dari Benja kah? Bukan kah? Wah ini dia pemancing kita. Hutan rimba ini, bang guys. Taruh motor di sini nih kita. Spot baru Cik? Apa spot baru? Saya baru ke sini. Sayang ini rumah, dibiarkan saja. Iya. Tempati Pak. Bisa ditempati. Itu misalnya mie-nya. Mau masak mie. Gara-gara enggak makan. Oh. Rambutnya ini. Oh, Ya. sashimi ya dia. Suhunya pokoknya kalau sudah sama ini pasti strike, nggak pernah boncos. Pakai helm. Tidak ada tilang dalam Pak. Ayo gas. Kelapa sih nih. Apa itu? Nah, jalanannya lumayan ini, lumayan ekstrim. Jadi kita jalan. Rel di Bekasi. Iya, kan awal real. Bagaimana? Review hari ini lumayan jauh. Jauh. Nah ini, woi. Jadi ini spot baru, tapi cuaca mendukung, tidak terlalu panas dan tidak mendung sekali. Ya, cocok lah kalau untuk situasi mancing hari ini. Karena kenapa? Ini sejuk. Apa? Ah, ini dia. Melalui jembatan ekstrim. Hati-hati guys. Jalanannya mantap. Aduh. Itu sudah pakai sepatu ini. Bakau-bakaunya gagah nih. Ah, air naik. Air laut sudah mulai naik. Semoga ada cintanya. Umpan hari ini guys, kita coba dulu yang semoga jadi cintanya. Jadi ini umpan-umpannya guys. Spot. Ini dia spot. Nah, ini umpan yang dicoba. Oke. Semoga ada cintanya, kita coba. Ini umpannya. Oke. Suruh putus tali guys. Bahaya. Udah dapat Ji? Belum. Aduh. Masih ada ya, masih ada waktunya ya.
Panjang. Besok lah. Itu lagi satu. Bagaimana? Tidak ada seukuran bakar-bakar, size bakar tidak ada. Size goreng-goreng jadi dapat nih. Size goreng-goreng guys. Potong. Ya, biarin itu. Spot keren. Tapi ikan belum ada naik ini guys. Nah, ini dia. Reel kita kehilangan penutupnya. Setelah lemparan berapa kali, akhirnya diganti oleh penutup botol. Belum ada cintanya yang besar ini guys. Spot bagus sekali sebenarnya di muara. Ya, para pemancing kita masih kosong nih guys. Bagaimana Pak Tet? Apakah sudah ada? Mana ikannya Tet? Spill ikan kecil-kecil dulu. Ye, tidak boncos. Tidak boncos guys. Adalah untuk digoreng-goreng. Ada ikan tompel nih. Ada ikan baby GT. Kalau di sini ndak usah ikannya. Ndak usah rilis guys. Karena dapatnya ini ada kerong-kerong. Kalau di Sulawesi Barat ini namanya ikan kerong-kerong. Terus ada ikan kerapu macan nih. Ya lumayan tuh digoreng-goreng nanti malam. Terus kebanyakan ikan baby GT, anak-anaknya. Cuman ini kalau di tempat lain kan videonya mereka itu ini dirilis, tapi kalau di sini nggak usah dirilis. Ini dia, lumayan. Para pemancing. Lumayan hari ini guys. Ya spill ikan. Lumayan. Ada ikan tompel. Untuk goreng-goreng, size goreng-goreng. Oke, mungkin sampai di sini video kita guys. Sampai ketemu di video-video selanjutnya. See you, goodbye. Mana? Woi, lumayan guys, lumayan. Mau kuliah ikanku. Keri. Mari digantap Pak Bos. Bang, mana ikannya bang? Iya. Sombong kali. Sana Pak, sana. Ngeri. Udah kalah semua. Emang kalau Wih, lompat lagi, Cuk. Mama spot hari ini betul-betul guys. Ngeri. Ekstrim betul guys. Keren banget ini. Angkat tangan semua mungkin. Ngeri nih guys. Spotnya betul-betul ngeri. Ampun Pak, ampun. Gimana spot hari ini? Gila. Berenang. Spot hari ini angkat tangan berenang. Ya, penyeberangan darurat. Ulangi kata-kata Rinji. Guru, gue lagi gacor. Guru saja dokter gacor. Itu Pak Guru nggak gacor. Pak Guru. Boncos Pak Guru. Tinggal gue itu.